Kelum, haimena ze hegî ma i, i Awang Riame, namai keru keu zie tese sum mai, hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur gu Chief Secretary Doctor Vinay Joshi ne Maheshwar Thounaojam, Republican Party of India, RPI gu National Secretary suage pau gai ze Manipur ge tew ze kamneube merua kateleube poppy plantation peloaram ge zaine ngkeune ze Kukime bambe bam ramme ge helu tew gaibe ramme ze Indiaram gu central government ne namai keu ge tew nsia gu de lei ze kacheu lei. Zai ai state ge tew ze kamneube merua kateleube poppy plantation helu tew gaibe tew nsia ra hangge langpat kaibe Indiaram gu Union Defence Minister Rajnath Singh kanggene Indian Air Force, IAF menai State Forces sipaime ne hero lu ze pechî rai makbe suage tew nsia gu lei ze kacheu de lei. Zai MP Madhya Pradesh, Chhindwara kacheube bam ge nzenai keru keu hezie sena dam mai ge Union Minister Prahlad Patel gu gari car accident tewbe gene mpeumi mina hangkat chai di, zaine henapoine mina hangchum hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chige Union Minister Prahlad Patel gu gari car accident tewbe ze Chhindwara gene MP Madhya Pradesh state ge election campaign tat lu ze wangkakdaibe gene lei ze kacheu de lei. Zai chige pe gu gari car accident tewbe gene pa du kecheîne kahezam de lei ze acheu. Zaine chige henapoine mina hangchumme hezam tew dime za teleu ra hangge reheuki-nabe bam ge langtuâ de lei ze sa lei. Zaine Indiaram Chhattisgarh state ge nzenai keru keu hezie sena dam mai ge election bam ge Sukma district kacheube bam ge Naxal hênamkiangna sipaime ne IED bomb kai bei ze puakpatbe gene Sukma district ge election duty tew ra hangge langgaime CRPF jawan of Cobra Battalion mina hangkat sipai kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Chhattisgarh state ge Legislative Assembly seat riaksekui gu railangbe phase Chhattisgarh Legislative Assembly election ze nzenai keru keu hezie sena dam mai ge bam de lei. Zaine pakenabe phase ze wang de rabe keru keu hezie kereu ze sena mai dezaine bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Chhattisgarh Legislative Assembly seat riaksekui gu election kai loi lube vote seidai rabe ze wang dai rabe ndui keu hezie kechum mai dezaine seidai gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Chhattisgarh state ge Chief Minister pung ze bambepeu ze Bhupesh Baghel lei. Zai Uttar Pradesh state, Deoria district kacheube bam ge du mpeunung mina hangkat pe tingkum ngkai ze kena kau hezau sak meneu lu ze, heneupui ze nîm lu ze, heneupui ze ka'nthabe gene heneupui ne pechu nsau bei ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai aipaube gu video ze social media ge viral tat ze, ziemmena ge kieme ne ngau de lei. Mpeunung pe tingkum ngkai ze kena kau ne hezau sak meneu lu ze, heneu ze nîm lu ze ntha ze, heneu ze pechu nsau ra hangge challenge tew ze bam de lei. Chipau luage heneu ne pechu nsau bei ze pa keringbe mâtie ge mak ze sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Israelme nai Palestineme hereitewbe ze kedeireibe bam sangne ge kedeireime ne du chî kemak zie ngga de lei. Zai Palestinian Islamic Group Hamas sipaime ne Israel kedei ge hereitew ze nggi gutbe ze tettibe hebaikeu hezie sena mai ge hereitew ze nggi gut de lei. Zai nzenai keru keu hezie sena dam mai ge Israelme nai Palestineme hereitewbe ze pekeu tingkeu kat chang sing de lei. Zai Palestinian Islamic Group Hamas sipaime ne Israel kedei ge hereitew ze nggi gut rabe suage Gaza Strip gene rocket chang mengeu riâ gum ze kap kai lube chang gene Israel kedei ge hereitew ze nggi gut de lei. Zai chigene Israelme mina chang peirei chai zaine mina chang changme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza Strip kacheube bam ge Israelme ne Hamas sipaime je herei kak dai ze penui gu herei ni limbung tei lu ze gut ze Gaza ge air strike tew ze bomb kedi kedibe tuakeu ze puakpatbe gene mina ge kieme Palestinianme du chai di de lei. Zai Israelme nai Palestineme hereitewbe pekeu tingkeu kat chang sing dibe mai nzenai keru keu hezie sena dam mai ge Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze chuna Israelme nai Palestineme hereitewbe ze ceasefire a pei mak gu lei ze kacheu de lei, acheu lus du pe kaka ge ze herei ze tew nsau gu lei ze acheu lei. Zaine Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze Islamic Group Hamas namkiangna sipaime ze Gaza Strip gene tew ngga kam ne ra hangge Israelme nai Palestineme hereitewbe ze herei ze tew nti sang ze tew gu lei ze kacheu lei. Zaine Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe lam gene Palestinianme ziemmena chai chang dibe lam ge Health Ministry of Gaza Strip ne sa ze Gaza Strip ge Israelme ne hereitew ze kanggi dibe gene chuna Palestinianme ziemmena chai chang dibe mina chang kereu peirei chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Hamas sipaime ne Israel kedei ge hereitew ze nggigutbe gene chuna Israelme mina chai chang dibe chang kat ze haî medai zai chipau ruage henapoineme du gekie ze chai de lei ze kacheu de lei. Zaine mina chang medai ze haî mengeu peireime kahezam de lei ze sa lei. Zaine Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe ting tettibe hebaikeu hezie sena henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum ge Hamas sipaime ne Gaza Strip gene rocket chang mengeu riagum ze Israel kedei Southern zaine Central Israel ge ze kapkai lu ze hereitew ze nggigut de lei. Zai chipau mai gîmsing ge Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne Israel mâ herei ge la de lei ze declare tew gai de lei. Zai hebaikeu zie tese tingmuî tingba Hamas sipaime ne sau mak ze Israel kedei music festival heleu hengi, hengibe bam ge hereitew ze nggi ze civilian anui gum kau ze mina haina ze riakserukme je tewchat ni de lei. Zaine hebaikeu zie sekui mai ge Israelme ne Hamas sipaime je herei kak dai ze Gaza Strip kacheube bam ge penui gu target haî kat ze himreu ge air strike tew gai de lei. Zai tehang dai ze henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum hebaikeu hezie kereu ze kechum mai ge Israel Defense Force, Israel sipaime ramme ne Gaza City ge bam ramme je South mbiapi penui ne air strike tew ze bomb kai ze tuâ nsia ra hangge Gaza City chang dibe ziegene tat mbia ra hangge rang gai de lei. Chipau ziegene Americanme ne Europe gene penui gu neilimbe lang gai de lei. Zai tehang dai ze hebaikeu zie kereu ze seruk henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum mai ge US White House gene US gu President Joe Biden ne Israel kedei tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine hebaikeu zie kereu ze sena mai ge Israelme ne hereitew ze nggi ze Gaza ge mina hangkereu ze sena chai di zaine Ali Hospital reheuki ge bomb puakpatbe gene mina haî mengeu chai di de lei. Zai chige Israel sipaime ramme ne penui ne chi Ali Hospital reheuki ge bomb kai ma lei ze kacheu de lei. Zai tehang dai ze tettibe hebaikeu zie kereu ze tesat mai ge Palestineme nai Israelme hereitewbe lam gene US kedei gu President Joe Biden Israel kedei ge wangchang gai ze Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu je ngau lu ze press conference bam de lei. Zai hebaikeu zie ngkai ze kechum mai ge Gaza ge Israelme ne hereitew ze kanggibe gene Palestinianme mina chang mengeume chai chang di de lei. Zai chipau mai ge Hamas sipaime ne penui ne nîm tat nime mina hangna hostage kau ze du mpat kai kak dai de lei. Zai nzenai kerukeu zie sena dam mai ge Israelme nai Palestineme hereitewbe ze pekeu ting keu kat chang sing di de lei. Zaine Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne chuna Palestineme nai Israelme hereitewbe lam ge ze ceasefire a pei mak ku lei acheu lus du herei ze pe kakak ge sau gu lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne chuna Gaza ge hereitew ze kanggibe ze penui gu herei ne limbung tei lu ze air strike tewbe runne mak ze Israel sipaime ramme penui gu herei gari kecham chambe tei lu ze chuna Gaza ge ground operation tew ze Hamas sipaime ramme je peu ze tewchat ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge Hamas sipaime ramme ze kedei lungkime mbai ngkie di lei ze kacheu lei. Zai chige du Israel sipaime ramme ne kedei lungki kambaibe bam ramme ge du peu ro ze Hamas sipaime ramme je tewchat ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge Israelme ne penui gu herei ne limbung tei lu ze air strike tewbeibe gene chuna Gaza City ze ngaudau lak ze lamui de lei. Zaine Israelme nai Palestineme hereitewbe ze kelo ze herei ze sau kelo ra hangge numai ma de lei. Aigene namai kerukeu hezie tese sum mai hegî kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.